Iya dan halo guys, lagi bersama saya di channel Iqbal Tisa. Guys, di video kali ini saya akan mukbang ini guys. Apa coba ini, ayo. Ini putu bambu guys. Saya akan coba mukbang putu bambu di hari ini. Karena ini lagi musim penyakit yang mewabah saat ini, penyakit corona, jadi saya membeli ini dulu untuk sementara waktu. Ini putu bambu. Ini guys, kayak gini bentuknya nih. Guys, tanpa berlama-lama kita langsung saja makan, tapi jangan lupa berdoa dulu. Makan guys. Mantap guys. Gula merahnya terasa. Ini guys. Ini ada kelapanya. Ini kelapa udah campur gula. Si seret makan ini harus perlu banyak-banyak minum. Sorry guys, tadi ngapain lampu biar cahayanya tuh enak.
sumpah guys, bener-bener seret. Aduh, satu lagi. Oke, sudah habis. Ini tinggal kelapanya aja ditambah gula-gula. Tadi saya cuma beli 15.000 ya, mungkin sedikit, cuman aku ngerasa makannya udah kenyang karena seret. Oke, sampai sini aja mungkin video dari saya. Jika kalian suka jangan lupa subscribe.